hambai chini Srang Chati tei Kok Tripura ni chini electronic media rokno. Tini chwng 44 Naimabli Tipra Motha Block totha Bibhagiya Committee chwng kaisa press meet khlainani badhyo wngkha. Thangnai chini YTF ni warriors Obi Kumar Tripura no 6/6/2025 ni horoni 10ta somoio bini nogo thangwi akromon khlaikha. IPFT ni President Charan Basi Tripura bini nogo akromon khlaiwi manwi khunwi bangso somosto kichu gari hoite rang 95,000 taka loot khlai tubui phaikha. Er poriprekhite chini press o phaina nangkha. Er pore bo bongni dol bol lagwi bibhinno babe humki babe, dhumki, esara bo bini ango call record je bini dol bol rokno ringwi tini bo Obi Tripura tei Hiron Tripura ni nogo akromon khlainani bagwi ringmani proman tongo chini oro. Bo naidi takhuk tei bukhuk rok, bini rajnitik IPFT ni president wngwi mano bo. Chini Tipra Mothani warriors no, chini Tipra Mothani leader rokno sadharanto regani kisisa somoisa no twiwi tini bo erokom khlaiwi bini nogo hamla. Chwng sai mankha je Obi Tripura ni marpor hoite elaka basi hoite Obi Tripura ni nogo rega kam, bini oro rega kam cholio. O rega thangya 5 din ni rega. O rega thangya tini bini IPFT borokno kam khlaiya bade jate rang rwnani bagwi tini bono chap sristi khlaio. Sese kintu chap sristi khlai paibo. Present rwya bibhinno babe chap sristi khlaikha. Je jaga o nini ponchayat sochib tongo, women mats tongo, GRS tongo. Bo sompurno babe bo daiboddhota tongo o jaga o. O jaga o tini Obi Tripura ni thangya kunu ongo kwrwi. Bo bibhinno babe allegation rwkha. Akromon khlaimani pore bo abar chini warriors rokno domki somki khlaiwi kunu babe nirapotta khlainani chesta khlailiya, chwng thana darosto mankha takhuk tei bukhuk rok. Er pore borok IPFT torof theke Prem Sadhan Tripura tei Charan Basi Tripura press meet khlai sakha, chini Tipra Motha se bongni rok akromon khlaiyo hwnwi mitha allegation rwgwi. Sompurno babe sei bisino prosason chini rwni je police adhikarik rok tongnai, bo sompurno babe sio, subo suboni nogo thangwi akromon khlai. Chwng naio je ainigoto dik dia nyay bichare manthok Obi Tripura no. Kintu bo bumani bai sontosto wngliya. Social media madhyome tini press meet khlai rwkha. Thanao case rwkha bini against e. Aro jara o kaje kunu babe jorito kwrwi, o bohai warriors rokno bo tini bo case o phasainani bagwi birat babe rajnitik thwngna naikha. Tini chwng sai mano, bumo hai bektitto tini rajnitiko porichalona khlai tong. No takhuk tei bukhuk rok sai mano. Tini Charan Basi hai khlai IPFT president, bini kirokom babe rajnitik gotibidhi, brai khlaiwi bo public bai somporko bojai lagwi tong. Chwng tini takhuk tei bukhuk rok bini ei rokom rajnitik, public ni upor hamla, jor jobordosti, mutwi babe Tipra Motha agami dino soijo khlai glak. Takhuk tei bukhuk tini sanani musugo. CPM ni rajnitik no dus rwgwi ba BJP ni rajnitik no dus rwgwi tini Charan Basi boni rajniti no protisthito khlainai naio takhuk tei bukhuk rok. Nok nukkhana 18 Bidhan Sabha ni porio IPFT BJP bai kirokom babe songorso cholimani, tokhon Tipra Motha se kwrwikho. Er pore bo nukkhana no thangnai Lok Sabha ni Bijoy Utsobo Roisabari hai jagago IPFT rok joma khlai jobordosti babe BJP no, ni Bijoy Misilo hamla khlai kha takhuk tei bukhuk rok. Tini ang sanani muchungmani khlai hai, tini jatini bagwi jodi samung tang tongkha IPFT, tini jatino swnamnani, chini separate state twiwi kaisa Tiprasani odhikar no tubui phainani jodi tini IPFT nailai hangklai, tini Obi Tripura wngnai, bwkhlai chini Tiprasani under o klaiya de. Sadharan rega twiwi di tini bo president wngtwi twi, bibagiyo kaisa president wngtwi twi tma khlaiwi bo hai niroho osohaini borok upor ni upor hamla khlaima bo. Khub lojjar bisoi takhuk tei bukhuk lachima songcha. Oboni bagwi chwng tini bibagiyo committee o bisino chwng sana nangkha. Chwng protibar khlai nangkha. Agami dino bo khlainai. Erokom bo jodi boni rajnitik, bulai tuklai jodi rajnitik hwnkha hwnkhlai, aingoto bibhinno dik diye chwng bebostha khlainani bai prostut. Tei ani bwskango tongo chini district ni Tipra Motha District Vice President Kaka Sorojoy Tripura, tei tongo chini Tipra Mothani 44 Raima Valley ni Vice President, tei Ganganagar ni TWS President, 24 Raima Valley ni President, TWF ni, tei 24 Raima Valley ni YTA President tongwi do, bokbo tini jani ja bibriti rwnai, takhuk tei bukhuk. Tabuk nokni bwskango chini Tipra Mothani Vice President bo kok larwnai.